Tena ndi impobiwa afimane Baba Randu ino baolivu na mambo va Alex Njoanesa Nenapa Ndeo yake tutukile ni tukula letu eti 5 Kujanga wa mugambo ketu nyoko twaningeni Efu kwa tukwa njangele ni nako Noko takati moshunda shaka kuva ya mwongeli Ndeli negele tukule eti wendela pa mwenalo nawa Natuene tukule eti 5 Efimbonga olo luopo talitende Yo munye umbo shikukutu mondu damu kwa liveli no kakuva kwa jamo manga no kulinde taye akateme kolupa lelae koni meshi kwa temo ka kapendulo vama chave sheme umbo pova eko shunda mangongula wovaka yuve ohove koni modala taika tala kakuva nahe ponga ove uye kolupa le manga kakuva veli oku kwa kunyashipeta ngomongo wali kolo madila dilo amwe mape anopo ashingepo engobe dimwe yeke diholeke Shipeto ufikwa ushewunya na eka kofele. Hano kwa lela shiketa dila papa yuka khena mumwaina. Unene okwali ashike wete kucha mutu kakuva o etape o shunda. Ngobedi. Wandi dishingimo ashikendele andi ditwala ke umbola tate kuruchale ni anyinengwa lai. Shashivo wafinda koshimoro nena. Tate shiteke we apulenge ngobedi na mwandi chashike nishe apada ningina. Itashishiva ndikalenti yene ifudika nande. Manga umunu watelo oimuna ipoeni mawinya yefe oju watu shao kunika shikofe wapo shwekondo bolole lipopila ufiku mangala nangala ngolanga oinene shikondo bolo sho shapenduka nokulinde tashiko shunda nokushinga mwende madili natu osho oihove yo ili atamuga ili ine ndete ditata yafinda mkomukunda wa makondo hanoge umbolo myombo jaleni ya nyiningwa lai Efimbweli eshashike omatsutaliata omadia ya moshunda. Okwali lelo moipafi akakuva. Anoka kuva omati owo kwali ashike mwete nawa eshita ya ululembu dino kutongola mo endema osho ili atambwa. Kakuvina lombwela he kucha oshike shilipo. Hano yo kwa mwena ashike ndele tefa nana ingobeti jeko koshunda ndele fio shipeta tapiti monokuli. Esho shahala kuchanga eli pilela. Shipete ingobeti. Otedi pala pene. Pela nandi muningile shike. Ashike ae. Itandi muningishaka. Shashindi bome kove. Ihatondo kelwa. Otapaka cha ashike paka. Fiku handike mkwata. Oma kondombo membo la shukuto kwa liye shilela uko ya pono kujapo. Ano makanda ukoshiunda uko inakala kwa unene. Shoshika fanombela oshelitu kukanale. Nja shiku tutailombo elova matinye neve na okuteta ombelela shasho ihadi oidila yenatango tevalombo lenga wakucha yimwe na itulwe peni shasho ombelela yimwe oyova kulunu koni meshilela vama na shiku kutokwe ya noruhuhwa polupale ndete limbange kakuva no kumulombo tati nje digadi kulwa doko nangwena mutwe kawenda ngonda okotunganga tambula tate kulwe hunu nai ehololo lilimo makoe gengo tokufako ovu yofe komanga ile pamoto ilila ashikeke umbo kakuva shasho kwali halaka udena oyokolo lwelita shingifwa oimuna mushunda shae onyamukula shiketati yota tumbu yakali ke umbo esho kwali shaningwa neshape ombelela enga bafika mashike nokuya medimolonjila nokuli maganga otavaende nga mwongelo kwa ovela talombwele mwana tati Mwatu wange Oufiku owu Otaukaninga oufiku wange wahuni nukukala nanyi pambelela Eshi watufiki meumbo wandike kukulikila oikongwa ishe pata na nyene haikaliwa nayo Nyoko kuluru winya eli monju omwenya wahakutumburwa Ngenge tape oikulia ihapewa kukeshi omumwe Delo kuna hava have mupe Hano ngashime umbo mwinya nyoko oyetu wape Ilo ya shike apitikwa emupe okulia no mongenge neo vakuluno vekike muilapo hanova ilapo nyoko nena nyoko kulu oena okukulombwela outado okukalate mupe omwaka inyo ya dala hokulushe kunyekele haneshi ilinga henya oishi oinima ihapu ya pitandele na ili noho natango komesho shoshi wete hakuchua oena meshongona mumbuwa shasho hamono kokule ngenge te kulombwele ile te kupukula moshinima shonumba
neno maela ya kufako ili atambulako ondishiku cheshuli opo omomeshoe umbwalishe unakukala uliwete kakelepo kalupaleko njo yawa kutumbulwa kuwetepo ile yasho hano keshe maele teke kupakala ushikucha okunesha halo kucha handike kutwala mongao nena yeke kuyambeke no kushiva oshinima shukwa oshunda shinya mumati wange oshaninga shoye ashishi ndele uno kushikalekapo engombe dinya dilimo emwa malanga ndele kadifi dakahanga hano oimuna inya otaipulo munu ukalelela umulumenu ovi osholola noho shatundele totopa okulongifa nawo oshunda osho neno imuna ishe oina okuhalaka napo ndele okuyongela otashikakala osho shinima shimwe shiju osho ove tashike kunyenga noho hano kushuna kumwe opuna inima yimwe uno kuikelela ihaningwe oinima ngashi inopitika moshunda shoye muli ate omunu nando umwe kutya ne omona we engomboto inadipenduka adishe nongenga omono kutya otodimo meumbo ngashi twali twajamoninga engombe adishe nadikala ashike dili ofika hano inadinangala nande ovafitangobe voye ovena okukala veshishi kutya ngenge kumo omedio ye ihaiko koshunda ndele ove una okuya uitwaleko eshitwaluka hano una okuhepa okulyatelelwa ovalumenu vakunyoko hava pitile koshiyema dido vafitangoboko shikwa una okukala ove hoende koteteke embwidi toye ngenge omo uli ndele twende nomesho lela apashuka tokala hoiko keshongula mangi oimuna inaipita ndele natango tokala ove omunu wahunina okudishikulila moshunda omo se ohatukala nga watuya okutalelapo nongenge wete tonyengwa totulombwele ngao kutya paife otonyengwa manga mwongeli tafatulile na omumati waye ngaye kunya shipeta naye otafiki meumbo jaleni omulumeno okwayanga nale omakanda omeumbo lomnyumbo tapa meko impo indipa hano tali onguta wadule elidenge elondo jaleni tapula shipeta tati haiti mumati ongoshio monangwe no taikofatu na wawan ye opo yekupengo bodo utete inapopsa name okwala lelo kutya ngayalipi hame moshunda shangi namuyenda nale nohonongo beo mwamalanga donohwe engombe ode shindauda ngasho doda danyama kowa kutumbulwa ado vati hadi hanju ashike ngao wo ao malombwelo papewa nale ko tate manga inave litukuka no ifima ndisho shilitu ngao engombe edi oyedi kupandeli no diva kamo shipeta tanyamukula tate kulungene engombe edi okwali ndedili kufila ngenolo tunga wefimbo handi dieta eli hame paife ondakala popo imuna tate ngeno kwali ndala kuvaka ngeno ndedivaka igenale shashame hamo mfita we hove nokuli odo andipange na doko kule hano tate kulu engombe ndedipa okutate mwongeli bachopo ndidi kuyetele kutya ne onela kanola shike ndedikupele oyetu yeshishi ame okwali ndishi nokuli omwapopsa nale naye omunye umbo jale ntamenya mukula tati yesho tashilimbili ngao shashipa ifonda darwa nale namwongeli ondimushingao nawo ndele nyene ndadarwa ndiude mwongeli hapo munu ofita ile ngao ndude ongobe yae ili yimwe ili munu mofita wo munu shanyenga shikenande omedi shoshiko eshindauda engobe de mwamalanga yadianjwa shikengao haye pamwe okuna ngao yalalakano la shite shiningile kakele shatundele mwanda byodo inadija kuye mumati mukwetu neno shilo handike uya ndikufudike no mwenyo oshili ngao shona tate shashi ngao waetelo shunda shangeo niko ile nditi oshihulikapo paife shitoyinga tolombwele ngao ni mwongeli kutya oneuye ngao kwa metu popse naye fikuli mwishashi ondina ngao mapolo mahapu oapombo wamanyamukulu manga onjaya jale ni ilime ngundafana na shipeta kokunyana tango munyumbo mwongeli onyene ngao tahokolo elo mumati wae kombinga oshunda no tati engombe be mwamalanga ngashingao utishi ndele do ihadivakwa
shashimo shunda ngao mutadi nange kwa ndelelo dafia mwe omatudi ado nino shunda osho shahula pongao ngengo dakani no dikonga noho doi adikana ndele shapongenge dashingwapo oshinima shikwa una okushivo sheshikucha engo boto ihadi kumanwa do dafashikeshi ihadi kafila ngali ilo shinima inashipamba eumbo ano omuno otadipa elongo boyo na inakalo mkwa malanga ile pamwe mkwa nambuba hanga ndadimuka nyene una kuninga omedio epaifesha meandi nke durova kurunuba kwetu omediange oyo ilimo shunda omo handi inayo ovo uno kukonga omedio ndireto itumbile engono domenya toe edidi limunyadiwa do adidala medidiwa onga shina malemwe eyo mushila ompembe tapukala nguva shashi owo ya dalo mediange natango puna shatunga osho video ngongwa ndele nanepando shoyo kelemba odo edi adidala medidolela omediongo beite ikala ino ukwacha oe no uno kuitumba nongenge yasho toyorwa ko balumenu bakwene omediopo uitumbe ouno kuya kongula inene manga ovanu aveshime umbu inabapenduka to iko ino jala ovo unehonga peke ndele tufikile to itu ile to medio yo ketunda shawe itu heonga lishimbika pokati ko shunda ndele to kufo odibo yo moshunda ndele to dingono kifa omedi yahonga eli oveto idenge mo maulu shawa mono ya fula yo ina ihalavali okutoka ano na shito idenge otayenda shikene na yefa ndele to diko omedio ina kukala omedio lela noka ina fiku itewe komedia ngadi ile ya numba shapota ifila shike moroti kuja opo una kukufako omafungu eli avali komushila wayo ndele to dipe efungo do to dipe nyoko editule monju yae ile ngengo wakamona mukrukadi memoyene dikupe natango ovu ditule monjeva yae mwalikadi woye nena omedie ina fiku inangelele ile ifiepo oshunda shoe eshi atu imeumbo paifenga handike kupa odiboye ngwandabi oyo alushe ino kukala iliko shunda oko nongenge kaiko neno shunda osho itashinangala nokuno kukala oimuna taili denge yotai pumuko bongeli nyene ashikenda talombwela omona oini maishe yepata umfimane kwa seni katendogo tetu okati hatano poka huli lapo andi kupoka katendogo tete metukuleti hamano shipeto kwalingao ayo meva komatumbula kwalita tongwa ko munyumbo jaleni ashoko kwatokola ngao elakalae likalekepo hano kuchengo beti okwedipo alela kuhemwongele matitelipo pile mwenye tati mongengo puna eshita shika holo kapo kengo boku ndile andishi udunena ondina shikokulia ongaku ami handika ondama hanita ndika efandifudikwe no mwenyo nande ngashi miumbo momuno mambongolo omapulangu ngao bene nongenge kutumwa neno nalelo kulivelifa kanda yashinga veli udana wano munyombo ola no kulike umbo omacho kwalilela eudite aninga nawa eshengo bedi tadiko ambo no kuli hano itadimonika po mudingonoko nongengo bano batokola okudikonga nena okushishilela kuchita dimonika handikala shike ndakulandele nyina ngao na ndongo beimwe manga ame ndaningwa ashike ompika we wo mahove ngengo ndamono omukulukadi wange neno nyina shike kucho handike mpashike tate omukukutu unene kondobolo eli eshilafika lakafika meumbo bashake namona hemwongeli oshoka kuva mumacho todipeni anongula inene kulele meumbo mwongeli taplomona shipeta waktala medumanga noko nimo kwa nyamukula tati hayo kwali ashikenda ya poihwa opo tate mwongeli natango tapula poihwa ili ishiwa yako wae indela peni pope na madioye eshia yapa ile okwali wakali atele hove nokuli ne majodo itatu like daja po ikumbafa nande ne naudo unapa kwali wa ya pale
otoye ita ulombwelenge nao dala osho ya popsa no mfindo ya fanga ina yashi itaifinya finya fimanepo speta ngobe de mwamalango kweke dioleka dodo tuodo takutu ya diva kwa ya dini ngishiketa shashimoshu ndango mutadi shifundasho shina yoku hulapo mbela ne shipeta ngobe de diva kandite ditwala ko ke umbola jaleni mbela dogo shunda sha jaleni za shikakala shilinga ipi shimatu apo kine tukula leti amano ona kudo ni mainene ona kupwekina nyenena no shunda sha jaleni mutu shina ukalongi wanasho nyeneshe nenyi kakuvata po shunda no ini maisha epata womfimane kwa tu adiwe ya dini ngidile senyo po atu hulile nena hapa kanto tashia tutukile ne tukula leteti amano owalo soft copy denga ikongoti onolandu no itatu no imwe omilongo amanona ne milongo mbali na heali o itatu no amano no imwe ano 081 64 27 861 wapopsa na Alex Njwane sanga oto mono soft copy oye muya moshunda shaka kuva ya mwongeli tangi kaleni mwambe ko bafimane kwa shia monafana omuti no muti obanu be made atu shakene ningao metukula le petit ya Manueli yalo